Gayang Debbarma. Gayang. Boni yagulo hainai. Hangkaya. Sukudoil talangkaya. Oh, tongkho. Oh, ticket bagwi. Tau kisa bahan cholinai kisa. Foul no cholinai tau. Laikha, oh, laikha. Ayako. Oh, ai thang. Oh, laikha. Sabjan rwjakha. Beautiful match. Ha? Corner kick. Oh. Oh. Chance tongmani. Choli sinai, choli sinai final. Tini belai kheno thwngkwrwng final sawikha Todanagar Donam Hai Club versus Don Bosco Master FC. Mongol Debbarma, jersey number 2. Todanagar team o. Debbarma, jersey number 6. Amrit Debbarma, jersey number 1. Mithun Debbarma, jersey number 9. John Debbarma, jersey number 5. Rajesh Debbarma, jersey number 3. Bilas Debbarma, jersey number 10. Players rok ongkha bai kha tini ni. Aboni bagwi belai jora khotorwi thangmani bagwi Tarapura hai khe ba dosorok jotono mokol yokjagwi se tongbai khna thwngkwrwng rokni thwngmung nukna muchungmani bagwi. Tini final khe ang Podanagar versus Master FC. Yang khe Podanagar song, yang khe Master FC, white color Master FC. Start wngkha. Kha dwk dwk wngaijakno. Tongkai Master FC song. Norok tongmungno lucky draw hai khe ba lucky naina muchung kha hinkhe nai mano. Belai kheno. Ayang Master FC song yakungo. Oi. Tabuk Don Bosco team ni yago ball. Boni yago Todanagar out. Ani Don Bosco out through. Boni yago speed no cholnai khela. Team ni yago haino hai ball. Haino hai Don Bosco team ni yago. Bwswk jora tamo, tamo Don Bosco ni team ni yago ball haino hai out. Tangka out. Twlangkha yang. Oh, tei kisa ni bagwi. Sukudoil mamani chance. Haino hai, talangma khe bwrwi rohorkha. Mangkha yang Master FC song. Oh, chance ni. Monis tongnai. Mangkha haino hai. Belai kheno kono side twi ball kaham kha. Belai lai thangkha tamina. Back shot. Back shot twi thangkha. Sab swkang goal khaima nangya tini final o. First half choli tong. Corner kick khairkha. Tabuk. Master FC song corner kick makha. Padmanagar team ni corner. Master FC team corner bunai. Tabuk se khaimaya khe tamo wngna. Belai naithok khe head khalai rwmani bisingo. Tabuk Padmanagar team ni yago ball. Boni yagulo haino hai. Master FC team ni yago. Oh, habis tango. Abar khe hawa se purbo. Hai hai yang. Bugla side naithok khe bukha. Saimaya, tau 3 number jersey hai khe ba bag ni yago bo. Basu si thangkam, basu thangkala mar kang. Ane mang. Belai kheno kare kare. Thanglaikha. Tini je final Podonagar versus Don Bosco Master FC. Goal ni srapsa khe romwi narakha. Haino hai belai tabuk haino hai chance reno. Podonagar ni yago ball. Podonagar ni yago ball. 11 number jersey. Ake kasur ka. Haino hai foul. Belai kheno thung kwrwng 7 number jersey Monish Debbarma. Bono dagri khiklai rwmani bisingtwi foul romjakha Don Bosco Master FC. Foul singkhe niya. Tabuk tamungno chwng sai malaya kho. Gana, golo khaiman. Duno team no goal kaisa phano rimaya kho. Belai kheno Mangkho ayang. Master FC song. Dinesh Debbarma. 10 number jersey. Yakung belai abo khai tongo. Yagulo hai hai Don Bosco team yago ball. 3 number jersey. Haino hai tao Podonagar ni thani. Nai khabo. Belai kuchuk khe ba. Ta kaisa o khelani sathe sathe no saklaina muchungo. Tamno 10 taka rang mariba lucky draw. Mangkha, mangkha, mangkha. 10 taka rang mariba no lucky draw. Smart mobile phone. Ane talang kaya Master FC song. 10 taka rang mariba. Smartphone, tai DJ sound box. Mangkhalai ko, o. Aboni bagwi. Maing duri bo. Ei lucky no. O jorao tal nungma somoyo. Lucky dang no nainani bagwi. Yang chini dhan chubu swkango hai khe gana o 50 taka rang mari baino kaham kaham manwi manwi mano. Oh. Dorshok rokno saklai jago. Chini dhan chubu. Mobile kwbangma norok phai nai phai mano. Aboni bagwi ang aswk saliya, aswk hambai. Belai kheno kaham khe thwngwi tongo. Don Bosco team, Podonagar. Langkha yang Monish talangkha. Monish Debbarma ni thani ball hai hai koloma khe bui rohorkha Don Bosco Master FC team. Tamo haino hai Monish Tripura hasteni thwng kwrwngwi sinijak. Monish 7 number jersey. Boni yago haino Podonagar team. Last ni yakungo. Mangkha, mangkha, chance mangkha. Podonagar jersey 6 no. Oh, sitogri rwkha. Podonagar first goal rwkha ya. Kham puka kham. 6 number jersey, 6 number. Goal rwkha ya. Mangkha, mangkha, chance mangkha. Oh, Podonagar first goal rwkha ya, 6 number jersey. Kham tuklajak. To yang Master FC song tam khaina gana ta. Khelani pholafol wngkha. Ha? Oh, yang Master FC song tam khaina gana. Oh, rima khom le. Back shot wngwi thangkha. Podonogor point 1, Don Bosco Master FC 0. Haino hai begi kolokma khe. Kaham se mankha yang. Haino hai. Oh. 10 number ball yasagwi maliya. Haino hai. Tabuk Don Bosco team ni yago ball, haino hai Podonogor team ni yago ball wngwi thangkha. Machang na tamo. Belai kheno naithothok khela choliwi tongo. Haino hai tabuk Master FC team ni yago ball 14 number ni thani. Mongol Singh, bek, bek. Tabuk 10 number out. Out wngwi thangkha Podonogor team ni. Belai kheno naithothok khela. Out. Oh. Kolokma khe bui rokha haphano narwgwi maliya. Oh, gero gero lakha. Foul wngliya, kwlai phano. Tabuk Don Bosco Master FC team ni yago ball. Monish. Corner side. Tongkho, tongkho. Kolokma khe bukha. Oh, corner kick khe rwkha. O ball no bo abo khlai maliya. Oh. Ai, nai riyoko. Ai, bo pal maliya to bo biyang rona phatchike. Ang le borok kwma guri jangke. Oh, oh. Tongo hai. Podonogor 1 and Don Bosco Master FC 0. Belai naithok khe tabuk Dinesh ni yago ball, 10 number. Haino hai Podonogor ni yago ball. Oh, mankha, mankha. Mankha lo. Wah, mayo, saka te zero zero. Chance mamani ya, Master FC song. Haino hai Podonogor ni yago ball. Oh, mankha, mankha. Mankha lo. Wah, mayo, saka te zero. Phatar te, tola te rikle. Hai khe ba samai hamya. Oh, hajab. Gol wngna thangmani wngliya, side tei thangwi phaikha. Ang koinai chini khelani belai naithothok khe thwnglai tongo. Borok 32 ta team no hariwi tini belai thwngkwrwng sinijakmani bisingo tini final thwngkha, Podonogor Donamika, Don Bosco Master FC out wngwi thangkha. Ang aboni sathe sathe no haino hai saklaina muchungo. Chini yang branch bwskango lottery bo tongo. Smartphone nangkukmani manwi manwi mano. Silip khayo ni da? Silip khayo. Jabra bo thisa thisa rwya doba. Langkha yang Master FC. Mangkha tam khaina gana. Tabuk 10 number Debbarmani yago ball. Tabuk tamo khalai saimaya ko. Mangkha. Is, tei kisa bagwi. Wah, are rwkha. Belai kheno kahorani bisingtwi Tarihorani bising borok thwngwi tongo ta teacher rok. Change wngkha Master FC ni Ram phage tabuk. Boni mung wngkha Ram. Belai thwng kwrwng Ram tabuk phano thwngwi tongjakho. 2 number jersey tabuk ongkhornai belai thwng kwrwng. Haino hai tabuk Don Bosco team ni yago ball. Don Bosco team ni yago ball. Talangkha, talangkha, iko makha. Oh, tiki chengkari makho. Belai naithok khe manphano goal khlai maliya. Mongol Singh save khairkha. Out khitanai Don Bosco Master FC team. Goalie belai smart ni bagwi sugwi rokha. Corner team naithok khe kolokma khe bukha. Boni yagulo haino hai 2 number jersey Ram bui rohorkha, tabuk Podonogor Manish Debbarma Tripura hasteni thwng kwrwng hwnwi sinijak. Manish Debbarma ball somani kokrwi goalie ni yago ball. Ball kolokma khe bui rohorkha. Chaitokjakno Don Bosco Master FC team songbo goal rinani bagwi. Thangkha ba out. Haibeno. Tabuk Dinesh Debbarma karkari hapina Podonogor John Debbarma. Boni yagulo haino. Thangkaya. Sukudol talangkhaya. Oh, tongkho. Oh, tikitan bagwi. Oh, tongkho. Oh. Goalkeeper save khaina rwkha. Ball yaphano nangwi outside o thangkha. Tabuk. Corner. Corner kick thangkha o saka. Head rwmani bisingo kuchukma khlai thangkha. Don Bosco Master FC team. Back shot bunai kolokma khe. Haino hai Podonogor ni yago ball. Podonogor 8 number jersey ni yago ball. Haino hai Manish ni thani rwkha offside. Offside wngkha. Offside manjakha Manish Debbarma. 7 number jersey. Manish ebo kwbangma thwngkwrwngrok phai sopajak tini Herba playground o tini final khela Hot Star team ni yagulo belai thwngkwrwngwi final o sogwikha Podonogor versus Talangkhaya. Don Bosco Master. Khelani pholafol wngkha Don Bosco Master FC 0, Podonogor 1. Okay, belai naithotok khe thwngwi tongo. Tamo 8 number ye. Mankha chance mankha. Hai offside romwi rwkha. Goal wngna tongmani goal wngliya. Mankha, mankha, gaing. Oh. Kara kara choli tongo 8 number bai. Ramni yago ball. Haino hai tuni rokha, haino hai dui rokphika Podonogor song. Tao 7 number. 11 number Podonogor. Tao 6 number jersey ni yago ball. Podonogor team ni phaisingo goal rwi phainai. Bo belai thwng kwrwng Tripura hasteni. Okay. Ayo. Out wngwi thangkha. Haino hai tabuk Podonogor ni yago ball. 8 number jersey Podonogor ni, boni yago ball. 13 number jersey Master FC ni kolomma khe. Oh, sao, sao. Ground o. Agen thongbo. Jora tongsidino. Mankha, mankha. Oh, tekisa. Belai khe bokha, Podonogor team ni haiphano shot mani. Kisisani bagwi. Tabuk Don Bosco Master FC team ni yago ball. Ball kolomma khe tumkha, 11 number mankha, 11 number jersey, belai kara kari choli tongo. Ball mani bwrwi rok khe bwrwi khe. Bwrwi rok hai khe bumani bagwi goli bo waisano gol maliya, konang side o sogwi kha. Phal khe bwkha khe gol se wngkha, kolokma khe bwkha, haphano goli belai chalak. Mwkhra hai, aboni bagwi gol no tangwi hatai. Abo Don Bosco Master FC ni yago bol, Ram, Tripura haste thwngkwrwng mung gwnang. Haino hai chini Buai Pardes ni yago rohorkha. Abo haino hai bo bol tulu rohorkha. Abo Don Bosco Master FC borok belai chaitok tongkha, Dinesh Debbarma offside. 10 number, DJ sound belai kheno nangkukmani, phone bo nangkukmani, 50 taka rang manwi kwbangma sanrok prize, kwbangma lighting, torch, abo hai tongo. Norok tongmani tala, nokni lucky draw nai. Oi, oh, tang gero gori leke. De. First half paikha. O half hour ni first half paikha, 1-0. Yang Podonogor 1. Second half start wngkha. Tabuk karakari choli tongo. 3 number haino hai kolomna. Thangkha yang Podonogor song. Podonogor team ni yago bol. Podonogor team ni yago bol. Mangkha rwi mangkha. Serious. Haino hai. 11, Don Bosco FC 11 number yago bol. Haino narwk rwjakha haino hai, 6 number. Ayo. Abo out khitanai Don Bosco team. Don Bosco team, 13 number ni yago bol. Abo haino hai. Kebo phano bol no swlabliya. Borok nuk sinai, ang kotor ni tong khe. Kolokma khe bui rokha. Haino hai Ram ni yago bol. John. Belai khe bobo. Oh, riyokha. 13 number Master FC. Boni yago bol. Podonogor ni yago bol 10 number. Mangkha, mangkha, mangkha ya. Pass ka pass khalai. Back shot. Abo Ram ni yago bol, bo koloma khe bui rohorkha, 11 number ni phaisingo, hai phano tamo khalai, tamo nugwi manai, belai kheno kakari bisingo, Corner kick mano ya. Oro chance mane tongkha ya. 11 number ni yago bol. Hai phano goal wngya kho. Tamo Podonogor 10 number jersey. Koloma khe bui rohorkha. Waisano goli pass khe ri rohorkha. Haino hai 6 number, 6 number, 6 number. Podonogor. No, khe bo narwkha. Tamo haino hai. Mangkha yang Sumonto. 11 number, jersey ni yago bol. Hai phano goal wngya, goal waisa srapsa khe mwkhra hai khe romwi narwkha. Tamo se mwkhra sugo mano. Mangkha Bilas, Bilas. Haino hai 10 number, 10 number Podonogor 10 number ni yago bol. Oh, corner kick khairo. De. Ukulung, ukulung nahari ta. Ha? Ukulung nahari ma, ukulung nahari. Bokhorok phaiya ta phuru borok. Oh. 13 number. Talangkha Master FC song. Don Bosco. 13 number ni yago bol, haino hai 11 number. Oh, tekeja. Joy wngwi thanai hinwi. Koloma khe bui rokha, waisano head rwi narwkha. Don Bosco tabuk Dinesh ni yago bol. Naithok khe bui rokha, ulta khe. Oh, uri. Haino hai head khalaine. O Hero Playground Center o boot bai khela cholinai. Oh, abro champion phai. Nugwi manai. Belai kheno khela ham tongwi mano. Ram yago bol. Ani hai 2 number. 14 number. Ani hai second najak Podonogor bai 13 number, 10 number jersey bai. Belai thwng kwrwng mo. Ba. Belai karakari choli tongo. Chikon cha bai Maradona hai. Jersey Podonogor, Don Bosco Master FC team ni thunai. John Debbarma, 5 number jersey Podonogor ni out throw khlainai. Kolokma khe khitaka. Podonogor 1. Abo 11 number Podonogor ni. Abo Monish Debbarma ni thani hain hai yaphar kha 7 number jersey Monish. Out throw khlainai Don Bosco Master FC. Dinesh bai karakari choli tongo. Hai phano foul. Daktar rwmani bagwi, koni rwmani bagwi, koni rwmaya. Abo Don Bosco team ni yago ball, haina hai head khlai kha Podonogor, Dinesh, hai thwng kwrwng bobo. Yang change kha, haina hai Master FC. Change. Corner kaham khe bera bukha. Haina hai tabuk Podonogor, 14 number jersey ni yago ball. Haina hai. Out wngkha. Haina hai karakari choli tongo tabuk. Belai. Out throw khlainai Podonogor team. Don Bosco Master FC team. Out throw khlaikha tabuk karakari. Koloma khe bui rohorkha. Out throw khlaikha Ramni yago ball. Oh. Sabo jani paino sono 13 number ball soi tongo. Belai karakari khlai. Kebo phano ball no swlabliya. Koloma khe bui rohorkha. Haina hai waisa khe head rwlaikha. Oni yagulo haina hai Master FC team haina hai thas khe bukha naithok khe. Mangkha, mangkha. 11 number jersey ni yago ball. Tabuk Ramni 2 number jersey Ram Master FC team ni. Belai kheno thwng kwrwng bo. Boys wng phano, boys wngya hai. Thangwi tongjakho ta phano. Belai kheno karakari khela choli tongo. Twlangkha. Ball kaham mankha 10 number Podonogor team ni. Goal line no saimaya kho. 8 number ni yago ball. 8 number Podonogor team ni 8 number ni yago ball. 11 number ni hai phano. Belai kheno Monish yago ball. Tongo ball, tongo. Tamuno saimaya kho tabukno. 6 number yathego ball. Head khlai nalaka, 10 number. Ball. Haina hai koloma khe bukha tabuk John. Out kithanai John Debbarma. 10 number. Haina hai out wngwi thangkha. Sini rep Mongram Debbarma and Sudin Debbarma, Amrit Debbarma. Out throw khlainai, goli thas khe lathri rohorkha yak bai. Haina hai, haina hai. 8 number, tai 4 number karakari. Boni yagulo haina hai sana muchungo. Boni yagulo haina hai sana muchungo. Yang Sri Dance ni ganao naithok naithok manwi berajak. Belai kheno. Mangkha yang Monish. Hangrai jorao. Gan tamnai. Oh, larian. Ang khalai muchung khe DJ sound box nai manai. Mobile kwrwi, je borok keypad mobile twi tongnai, bo smartphone ni bagwi Lucky draw hai khe ba lottery hwno. Manwi kaham kaham teibo rubber rwtwi, Bluetooth bai tamjaknai, abo hai rok manwi kwbangma, hwnkhe kwbangma lighting system rok tongo, norok 50 taka rang mari baino, o manwi mari manai, khela tamani sate sate ono lottery bo chengrajaknai, aswkno hambai. Tabuk hai dai, Monish, 7 number, Podonogor 7 number jersey Monish, boni yago ball hainai koloma, Mangkha, yang Bilas. Boni 10 number jersey yago. Hai phano bo phano. Goli terep sakano romkha, haina hai heading. Tabo 8 number, Podonogor 8 number jersey yago ball. Soi tongo box. Korno ayang, korno mangkha. Oh, rimakha, Bilas. Au ainti thangkele. Phainai bosor bo hai kheno khela nugwi manai chini Herba playground o. Hai khe ba Herma thung nokromo. Are ko. Kusuma khe bukha, tabuk karakari 4 number. Haino hai bwrwi hobika. Bolai riya Mongol Singh bo. Hot khitanai. FC team, Master FC team, haino hai 11 number yago ball, corner side o, hai phano, khas khe Kumil Khabani. Oh, tongko. Monish yago ball, Monish, Monish yago ball, hai phano samung chukliya, abo Ramni thani, Ramni thani ball, Ram koloma khe bui rohorkha. Abo tungwi thangkha. Don Bosco, sorry, Podonogor sini out khitakha FC team. Thanglaikha, thanglaikha. Oh, le. Belai naithok khe begi, begi belai kwrak. Mwkhra hai kheno romwi mano baharo. Tabuksa khelani pholafol Don Bosco Master FC 0, Podonogor 1. Don Bosco Master. Tabuk Monish bai karakari choli tongo. Hai phano goli belai kahamni bagwi o samungno chukuri maliya. Rap sakhe goli romwi thangkha tabuk. Kolokma khe FC team bui rohorkha 13 number ni thani. Hai phano Don Bosco, oh, sorry, Podonogor team ni 5 number jersey. Gol wngna tongmani goli belai kahamni bagwi gol khlai maliya. Aina karakari 13 number bai 6 number. Gol. FC team ni yago. Aina 6 number bai belai kheno Podonogor song kaham khela thung tongo, Monish yago ball 7 number. Oh. Goalkeeper save khaina. Monish Debbarma. Thung tongo, Monish yago ball 7 number. Oh. Taksai rohorkha. Fantastic. Belai kahamni bagwi waisa taksai ri rohorkha. Tamo belai 8 number jersey Podonogor corner. Naithok khe bui rwkha dolni phaisingo. 5 number jersey ni yago ball. Ada hai bui roho koloma khe. Belai kheno tabuk 11 number ni thani belai thung kwrwi. Oh, biyang riho. Hai phano FC team ni 17 number ni yago ball. 17 number ni yago ball. Aina hai 6 number narakha Podonogor team ni. Tabuk John, 5 number John, John Debbarma ni yago ball, John Debbarma, 5 number John Debbarma ni yago ball, hagano. Dumani kisa sumungwi thamani bagwi gol khlai maliya, tabuk haino hai 10 number ni yago ball, haino hai thas khe bukha. Oh. Goli belai kwrwngni bagwi gol khlai maliya. Hai pass phaikha. Haino hai 10 number ni yago ball ma phika. Risene butau. Oh. Buri tono. Belai goli kahamni bagwi gol khlai maya. Haino hai John narwkna naimani chesta khlaimani. Goalkeeper mansinai bo man of the match haino hai. Out khe thangkha FC team, haino hai bagini yago. Thas thangkha ball. Bagini khlaima khe bini. Time tei bisi kwrwi kha. Abo gole kuchukma khe bui rwkha. Out wngwi thangkha. Out khe thanai F Barma. Boni yago haino hai Ramni yago ball, 2 number jersey FC team ni. 2 number jersey haino kara kari choli tongo, 13 number yago ball. Mangkhloi ko, oh, offside romjakha. Offside romjakha. Tamo tonglaikha ro, oh, ayako. Oh. Mangkha, mangkha. Oh, ready kha. Aphuru rohor nangmani phatchikha. Corner kick. Oh. Oh. Chance tongmani. Ma, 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 ma. Thangkha tabuk ya. Agar lagi. Tau kisa bahan chole nai kisa. Foul no chole nai tau. Laikha, oh, laikha. Ayako. Oh, ai thang. Oh, bulai tonglaikha, bulai tonglaikha. Oh, laikha. Sabjan rwjakha. Ayang masa player dukhu mani tongo. Ayang sabjan yellow card rwjakha. Beautiful match. Ha? Wa tamo. Wareng nai kena nai kena tamo. Are. Yang nai ta saka. Player jin jin. Kaya kok bang tong. Joto public rok. Ebo ta hapsidi. Borok para kaisa ta. Khajani takhuk song, rangchakni takhuk song, kebo ta hapsidi, kebo ta hapdi. Out borok. Out borok. Kaisa jalo, chwng jotono Tiprasa, chwng jotono bukhung bara. Chwng jotono kha buji lai tonglai di, kha tonglai di, kisani bagwi ang Khelani joto committee rok koi chani. Norokno ang puila ulo saklaikha. Committee kwrwi nang thangdo. Committee kwrak nang. Committee kwrwi nang. Committee level no ri chong. Joto khelani committee rok koi chani. Norok bebak jagano guri tongmano saklaijak. Khela paina khela kisa aram khe. Yellow card rwjakha both side no. Haino hai khela. Khornwi jai chao se. Khornwi yellow card ma khela la tabo. Aswk abo hai tang lai khoro de. Abse red card de out khai rwbai se. Heda. Hai aswk thik wng laguna na. Khela kisa. Comedy se kre aro comedy bo kohno. Sini jotto. Tei khela somoi tongsingo tei 5 minute. 5 minute ni yagulo khela painai tei 5 minute se tongsingo khela painani ang koi sajago sini herma. Gana gana khe bhirni Kinara khe guri tongnani bagwi ang nokno korjao. Tei 5 minute, 5 minute bisingo khela painai. 5 minute. Belai kheno jak joma choli tongo. Tini khela. Abo kisa misa jotono. Wnglainaino kok kwrwi. Tei 5 minute ni yagulono khela mwthakjaknai. Belai kheno naithok khe thwngwi tongo haino hai FC team. Abo haino hai 10 number Podonogor team ni haino hai. Kerala khe. Bui rok haino hai John ni head rwmani bisingo out wngwi kha, out, out. Out wngkha, out kiphilnai FC team. Ang jai sajao, chini dosok rokno yang tesa wngwi tongnai bagwi. Acha. Ang koi sajao se komti rokno. Tong lagi. Aro ta paisini to duijon, 2 minute se. Dosok rokno toniya hwnkhe belai chanai. Kisa abo khalai de. Side khalai kha hamnai. Aboni bagwi chini komti rokno norok nainai dosok rokno lori ridi. Abo belai hamnai. Hai hai naithok khe dosok ni yakni yakhe hai hai khas khe bumani. Bas bahar ya, yak simi khai. 7 number Manish Debbarma ni. Oh, hawi thangkha. Gol rwkha. Ai khamar khaya. Ai kham. Hai khas khe bumani. Bas bahar ya, yak simi khai. 7 number Manish Debbarma. Oh, hawi thangkha. Field bisingo jate habya tei. Field bisingo jate habya tei. Podonogor 2. Paisa. Don Bosco Master FC 0. Podonogor 2. Don Bosco Master FC 0. Are, besar jahar simno. Abo khelani pholafol. Langkaya. Podonogor 2 point. Don Bosco Master FC 0. Kisa naikani khainani bagwi. Belai naithok khe bui tongo. Haino hai Master FC team ni yago ball. Haino hai bui rokha. Tabo 6 number. Koloma khe bui rokha. Thas talang ko ya. Habna goli. Pass khe bumani. Habi thangkaro. Last time. Game kwrwi tamungni. Ha? Game kwrwi ya? Tamni. Game kwrwi ya ta. Jun. Podonogor team ni 5 number jersey. Out. Koloma khe khitaka. Tamusa khelani pholafol. Ana begi. 11 number Master FC. Tamo da ko ha. Tei bisi samai kwrwi kha khela painani. Ang khoijao tini khelani. Nang khai ko. Onek sini kata. Ang khoijao tini khelani. Nang khai ko. Onek sini kata. Pari bang kha, pari bang. Time kwrwi kha. Don Bosco Master FC 0. President and Secretary no hoijao yang je microphone twi tongnai bai kisa malai phai kang khe belai kheno hamnai. Paijak ayang, Podonogor song. Ai, kham tongnai. Jirikha. Team. Tin goal rwkha ta boro. Tak last mar mar dui goal rwkha. Haiphano khela belai naithok khe. Tak se bema se khorang pungo. Boro paikha hinwi mwsakha bo yang Podonogor song. Chini satong khoroksa khoroksa khe player thugwi no borok bat kanrwnai. Chwng joto pal khe yapha khobwi tonglaiya na. Chwng joto pal khe yapha khobwi tonglainai. Tabuk haino hai medal tai badge kannani haisingo chini winner team ni captain no koijago nini team no line khe twi phainani bagwi chini. Joto pal khe yapha khobwi tongnai. Kisisa sorry nakarma sankha puila, ochai tei barwa rokno se kanna nangmani. Kisisa koroi. Mongram Debbarma and student Amrit. Norokno koijago dati khe chini sasongni yaktwi hamari na phainani bagwi. Yapha khoroknwi tongnai. Omo haino cheng chengra ya chini sasongni yapha tei hamari manani. Phadi tabuk nangkukma phaisingno thanglaisinai. Belai kheno tinini o final belai kheno kaham khe goalkeeper sinijagwi mankha lukurok bai, ayakha rok tai dorsok rok bai. O best goalkeeping, boni mung wngkha Hayung Debbarma. Hayung Debbarma. Best on goalkeeping. Bono yapharnai chini borok gwnang sir Bishu Debbarma. Hai kheno thung kwrwng, hai kheno goalkeeping kwrwng, Hayung Debbarma, belai kheno na balak siko, to kwrwng, botolo, kaham khe goalkeeping tongo. Tinini man of the match goal rwnai, belai kheno sera player, sera player hinwi sapaikha, sera player no goal rwkha tinta, winner team ni Manish Debbarma. Bono yapharnai chini chini sir Kaluraj Debbarma. Tini belai bo, belai thung kwrwngni bisingtwi sinijagwi mankha, goal tinta rwkha hwnwi nugwi mankha o jaga Manish Debbarma. Ayuk logwi tongkho. Thani hwnkhe tabuk haino hai chwng runners team no yapharna phaisingo thanglaisinai. Pradesh Debbarma tei prize, trophy and money prize, money prize hwnkhe 25,000. Runners, 25,000. Chwng runners team ni captain Pradip Debbarma no chwng yapharna phaisingwi thangsinai. 25 runners. Bono yapharnai chini Charilam RD block ni AC chairman, borok gwnang Sir Daklu Debbarma. Joto tal khe yaphak khoro bai de. Chwng tabuk winner yaphai thanglaisai. Trophy and money prize, money prize, 50,000. Money prize, 50,000. Bono yapharnai chini mondolni president, borok gwnang Sir Tapos. Ba, bwswng. Champion. Joto tal khe yaphak khoro de. Trophy kisa kuchuk khlai de. Joto tal khe yaphak khoro de, hai hai. Chwng aswk bai tei ekhono bwskang bosoro teibo naithok khe boot bai khela khlainani bini kaitor lai tongo. Phainai bosorni bagwi taklai bosor jorao aswk kheno mwthakjak kha. Jotono no hambai. Paikha, paikha, paikha. Ang maka sing boroni tabuk champion Doyang, Podonogor songkha. 50,000 maka borok, runner up 25. Podonogor song.